وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الحمد للرحمن أرسل بالهدى ودين حق مصطفاه أحمد، وله انتقى من خلقه ومجد ولم يعظم مثل طه أحد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري، واجمعنا به في كل أطوارنا وعلى آله وصحبه يا نور. أما بعد، الحمد لله. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ulah. Pada sore hari ini Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kita taufik untuk bisa sama-sama mengikuti acara haul seorang wali min awliyaillah, Guru Besar Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari yang kita kenal dengan Datuk Kelampaian. Mudah-mudahan perkumpulan kita pada sore hari ini mendapatkan rahmat dan keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan segala dosa dan kesalahan kita diampuni oleh Allah. Segala hajat kita, hajat dunia maupun hajat akhirat, dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah luaskan rezeki kita yang halal lagi berkah, dan mudah-mudahan Allah selamatkan kita dunia wal akhirah. Allah jadikan kita termasuk orang-orang yang mencintai dan dicintai oleh Allah, dicintai oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan mudahan kita sabarataan meninggal dalam keadaan husnul khatimah, berkumpul bersama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam di dalam syurga Firdaus bi ghairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudari yang dirahmati Allah, pada sore hari ini kita sedikit membicarakan atau mendengar daripada manaqib seorang wali min awliyaillah, Datuk kita, Datuk Kelampaian Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari, yang mana dikatakan bahwasanya semua orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mereka adalah orang-orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga mereka mendapatkan kedekatan khusus di hadapan Allah. Mereka mendapatkan kedekatan khusus di hadapan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dikarenakan dalam hati mereka ada cinta terhadap orang-orang yang saleh, cinta terhadap orang-orang yang mendapatkan hasil rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga kita sabarataan mendapatkan rahmat dan keberkahan dari mereka sabarataan. Amin ya rabbal alamin. Kemudian dikatakan bahwasanya Al-Imam Al-Junaid Al-Baghdadi rahimahullahu ta'ala, beliau pernah ditanya, wahai Al-Imam, kata beliau, engkau jikalau berceramah pian punya mengisi tausiah, maka yang pian ceritakan tentang orang-orang soleh. Kenapa wahai Imam? Kata Al-Imam Al-Junaid rahimahullahu ta'ala wa ra'ah, sesungguhnya ini adalah manhaj Qur'ani, manhaj yang Allah Subhanahu wa Ta'ala cantumkan di dalam Al-Qur'anul Karim. Wa kullan naqussu 'alaika min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak. Kata Imam Al-Junaid rahimahullahu ta'ala wa ra'ah, sesungguhnya di ketika berceramah tentang orang-orang saleh, menceritakan kisah-kisah mereka, dapat mengokohkan hati kita, sebagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, yang mana Allah Subhanahu wa Ta'ala menunjukkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kata Allah, wahai Nabi Muhammad, sesungguhnya apa-apa yang kami ceritakan di dalam Al-Qur'anul Karim tentang cerita-cerita orang-orang saleh, tentang cerita-cerita para nabi-nabi terdahulu, itu adalah untuk bisa mengokohkan hati engkau di hadapanku, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, beliau perlu dengan manaqib orang-orang saleh. Beliau perlu untuk mendengarkan sejarah-sejarah tentang orang-orang di sebelum daripada beliau. Untuk apa? Untuk menguatkan hati mereka di dalam berdakwah di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah Allah Subhanahu wa Ta'ala kuatkan keimanan kita kepada Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala tambahkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan kita mendengarkan daripada manaqib orang-orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan dikatakan bahwasanya
Al-Imam Umar bin Segaf, Al-Habib Umar bin Segaf, beliau pernah berkata, kata beliau, la syai'a anfa' fi hadzal zaman lisalik wal murid min dzikri siyadis salihin. Kata beliau, tidaklah ada sesuatu yang paling bermanfaat di zaman kita sekarang ini bagi orang yang salik, orang yang menuju kepada Allah Subhanahu wa taala, wal murid, dan para murid yang ingin mendapatkan kedekatan di hadapan Allah dan mendapatkan kedekatan di hadapan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, min dzikris salihin, yaitu dengan mendengarkan manaqib aulianya Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita sebarataan mendapatkan rahmat dan keberkahan daripada para aulianya Allah Subhanahu wa taala, terlebih kita mendapatkan keberkahan khusus daripada datuk kita Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari, dan mudah-mudahan keberkahan tersebut menyeluruh untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam dimanapun berada. Kemudian dikatakan bahwasanya Syekh Maulana Muhammad Arsyad Al-Banjari dilahirkan di desa Lok Gabang pada hari Kamis dini hari 15 Safar 1122 Hijriah, bertepatan dengan tanggal 19 Maret 1710 Masehi. Jadi beliau Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari dilahirkan 1710 Masehi lalu. Timunnya kita sekarang tahun 2023. Berapa tahun tuh Pak? Sekitar haul kita tahun ini 217 tahun sudah sebenarnya. Ya Allah. 200 berarti lebih ditambah umur beliau sekitar 105 tahun. Ya kan? Beliau meninggal umur 105 tahun. Dan dikatakan pun sekitar 323 tahun. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala panjangkan umur kita sebagaimana panjangnya umur daripada Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari, 105 tahun umur sini. Sini dikatakan bahwasanya pergi ke Mekah ketika umur sekitar 35 tahun dan berdiam di kota Mekah selama 30 tahun. Kemudian di Madinah sekitar 5 tahun. Berarti beliau di luar negeri sekitar 35 tahun. Jadi kita yang pernah sekolah di Hadramaut sekitar 5 tahun itu ada apa-apanya dengan Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari. Beliau luar negeri, berpisah dengan keluarga beliau, berpisah dengan istri beliau sekitar 35 tahun. 35 tambah 35 berarti sekitar 70 tahun nyarbulik ke Banjarmasin. Kemudian berdakwah sampai 35 tahun, 70 tahun tambah 35 tahun, 105 tahun. Ya Allah, panjangkan umur beliau sehingga beliau menjadikan umur beliau tersebut bermanfaat bagi umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah jadikan kita termasuk orang-orang yang bermanfaat bagi umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sejak masa kecilnya Allah Subhanahu wa taala telah menampakkan kelebihan pada dirinya yang membedakannya dengan kaum atau kawan sebayanya, di mana beliau sangat patuh dan ta'zim kepada kedua orang tuanya serta jujur dan santun dalam pergaulan bersama teman-temannya. Allah Subhanahu wa taala juga menganugerahkan kepada beliau kecerdasan berfikir serta bakat seni khususnya di bidang lukis dan khat kaligrafi. Pada suatu hari tatkala Sultan Kerajaan Banjar mengadakan kunjungan ke kampung-kampung dan sampailah ke kampung Lok Gabang, alangkah terkesimanya beliau manakala melihat lukisan yang indah dan menawan yang ditulis oleh Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari. Maka ditanyakanlah siapa pelukisnya, maka dijawab oleh bahwasanya yang melukis tersebut adalah Muhammad Arsyad, sang pelukis tersebut. Mengetahui kecerdasan dan bakat sang pelukis, terbelsitlah di hati Sultan keinginan untuk mengasuh dan mendidik Muhammad Arsyad kecil di istana beliau yang ketika itu beliau baru berusia kurang lebih 7 tahun. Sultan pun mengutarakan goresan hatinya kepada kedua orang tua Syekh Muhammad Arsyad pada waktu itu. Pada mulanya
ayah beliau yang bernama Abdullah dan istri beliau yang bernama Siti Aminah merasa enggan melepas anaknya yang tercinta. Tapi demi masa depan sang buah hati yang diharapkan untuk bisa menjadi anak yang berbakti kepada agama, berbakti kepada negara dan orang tua, maka diterimalah tawaran sultan tersebut sehingga dididik oleh sultan daripada Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari tersebut. Kemudian Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari beliau pergi dari Banjar ke Makkah untuk menuntut ilmu. Di antara guru-guru beliau yang beliau belajar di negeri Makkah sana, salah satunya adalah Syekh Athaillah bin Ahmad Al-Misri dan Al-Faqih Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Qurti, dan juga Al-Arif Billah Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Hasani Al-Madani. Syekh yang disebutkan terakhir adalah guru beliau, guru Muhammad Arsyad, Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari di bidang tasawuf, di mana di bawah bimbingan beliaulah Syekh Muhammad Arsyad melakukan suluk dan khalwat sehingga mendapatkanlah beliau ijazah darinya dengan kedudukan sebagai khalifah. Selain itu, guru-guru Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari di antaranya adalah Syekh Ahmad bin Abdul Mu'im Ad-Damanhuri, dan juga Syekh Muhammad Murtada bin Muhammad Az-Zabidi, dan juga Syekh Hasan bin Ahmad Al-Yamani, dan juga Syekh Salim bin Abdullah Al-Basri, dan juga Syekh Siddiq bin Umar Khan, dan Syekh Abdullah bin Hijazi Asy-Syarqawi, dan banyak lagi guru-guru daripada Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari. Kemudian karya-karyanya beliau, Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari banyak membuat tulisan, baik berupa lembaran maupun kitab dalam berbagai bidang ilmu seperti ilmu tauhid, fikih dan tasawuf dan lain-lain. Di antara kitab beliau yang paling masyhur adalah kitab yang bernama Sabilal Muhtadin, yang mana kitab tersebut tersebar di daerah Malaysia, kemudian Brunei Darussalam, kemudian di Thailand Fatani dan lain-lain. Kitab ini berisi tentang masalah ilmu fikih, ditulis beliau sekitar tahun 1192 Hijriah atau sekitar tahun 1777 Masehi. Mudah-mudahan yang sedikit ini ada berkahnya, ada manfaatnya, dan mudah-mudahan perkumpulan kita pada saat ini menjadikan sebab kita dikumpulkan kelak bersama beliau di dalam syurga Firdaus bersama Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari dan bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan segala hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, segala dosa dan kesalahan kita diampuni oleh Allah, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala luaskan rezeki kita yang halal lagi berkah, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala matikan kita seberata meninggal dalam keadaan husnul khatimah, meninggal dalam keadaan husnul khatimah, meninggal dalam keadaan husnul khatimah, berkumpul bersama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam syurga Firdaus bighairi hisab. Amin amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyat wa ala kulli man nawabihi aslafuna salih ila hadratin nabi. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاذات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله
لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا لا إله إلا الله لا إله إلا الله Oh
Oh
فالعبد عابدون في كل حال أنت فرودي ونفلي أنتم حديثي وشهدي أنتم فرودي ونفلي أنتم حديثي وشهدي إليه وجهت كل والقلب طار تجري يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. لا إله إلا الله محمد رسول الله.